Tini Bubagra Bir Bikramni achaima sal chwng jotono sawi mano. O achaima sal palaimani bisingtwino thangwi berai naikha Dolai hangkorni bisingo khopjak Kamalpur Soikarbarini khungni rwngnok tei North hangkor bai khopjak Rajgandhini khungsa hostel. School khungnwini mung wngkha Inauguration Program of Khumpui Academy English Medium tei Soikarbari English Medium JB School. Tei hostelni mung wngkha ST Girls Residential School. Khungni school tei hostel berai naimani yagulo kwbangma jwngjalokno manjakha. O jwngjalok wngkha lama, hostelni gate tei hostel doga tailamrokno khobwi hostelni moirarok tei rwngnok kwbai phatijakrok. O khungni rwngnok tei hostelno berai naikha TTAADC ni EM borom gwnang Robindra Debbarma, MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma, Zonal Officer Dilip Tripura no khobwi Zonal Chairman Bipul Debbarma bo haino berai naikha. Tini hai salo Unakoti hangkorni chini mo Ganganagar ST Girls Hostel 1 to 5 oro chwng tini phai sopaikha Ganganagar chini ST Girls Hostel o. Tini chini ani logi tongkha chini o amchaini no chini borom gwnang khachuksa MDC Dhirendra Debbarma, tai zonal ni chairman chini Bipul, tai bini logi song sub zonal ni chairman senior most, mo chini sub zonal chairman senior most chini Takoto bo tongo, tai oro joto tongnai rok. Chwng tini mo hostel guri naimani karon wngkha chini maximum ADC amchaini hostel rogo jwngjal kwbangma. Karon onek kwcham wngwi thangkha. Kwcham wngmani pore mo central government ni rang bai no prai tini ba onek bosor swkang 2012 o omo udbodhon wngmani. Aboni pore tei kuno repairing ya kho. Oro bishes khai puila no tei je bwskang gate, jehetu bwrwi rokni ba belai kheno risk, o gate bo hamya. Yang nogo chwng thangnai khe kwbangma room ono je glass tongmani, aro bo praino glass rok baijak, hwnkhe tai twi tanki to ekdom hamya no, underground tongmani, tabuk ni jugo underground twi tanki mutwi wngya abo, o sastokor, oroni twi no aro khoklaio, aro tuklaio, onek so aro twi no chwng filter wi mano, aboni bagwi khub hamya. Dining bo je tongmani abo bai wngsukya, taisa dining nango, chwng abo uansugwi nainai. ADC hapang uansugwi no chwng jotto hostel repair ni bagwi Government of Tripura ni Director and Secretary Tribal Welfare no chwng already estimate khlai chwng rohorjakha, prai kom se kom wngliya hwnmani no 44 ta chini je hostel tongmani tei residential tongmani, aboni bisingo prai protekti hostel ni repairing ni bagwi 19 lakh, 25 lakh abo hostel onusare, abo estimate onusare khlaijakha. Chwng asa khlaio, bwskangni salrogo chwng teibo mo hostel no kaham khaina bagwi chwng chai tongnai. Boni bagwi bishes khai naikolwi tongo chini twini somosya rok, jekunu somosya khe chini MDC sir, chini zonal tai sub zonal rok phainai, borok bai jogajog khai tongo. Thinango tei kaham khe chwng khaina chesta khainai.